taklim ini Sayyidina Umar bin Khattab yang awal-awal ingin membunuh Nabi masuk Islam. Dan 4 orang khalifah, beliau khalifah yang kedua. Kata Nabi, seandainya ada Nabi setelah aku, kata Rasulullah, Sayyidina Umar bin Khattab lah orang. Asbab taklim, beliau dapat hidayah. Hari ini kenapa amal kita masih kadang-kadang taklim, kadang-kadang tidak, kadang-kadang jaulah, kadang-kadang tidak, kadang-kadang keluar, kadang-kadang tidak, kadang-kadang tahajud, kadang-kadang lepas, kadang-kadang baca Quran, kadang berbulan-bulan tak pernah pegang Al-Quran. Hari ini amal kita masih kadang-kadang, belum lagi istiqomah. Makanya kata Hadrati kita kemarin, Monsad Damat Barkotu boleh katakan ini amal taklim sumber hidayah terbesar. Hai ayah bunda, sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa tekan tombol loncengnya, ceng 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 ceng. Masih gerak. Sama ini. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله معنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم أهل السنة وصدق الإيمان وقال أيضا من تشبه بالقوم فهو صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Ibu-ibu dan bapak itu syukur kita kepada Allah. Yaitu zaman yang penuh dengan kekacauan, zaman yang penuh dengan kerusakan, zaman yang penuh dengan fitnah, zaman yang penuh dengan dosa dan maksiat, zaman yang penuh dengan tipu dan daya, tipu muslihat, zaman yang penuh dengan musibah. Inilah zaman yang ditakutkan Nabi kepada kita. Inilah zaman fitnah. Tadi menjaga Allah Ta'ala. Dahulu Nabi telah menangis untuk kita. Jauh-jauh hari Nabi telah merisaukan kita, memikirkan kita, bahkan beliau menangis untuk kita. Suatu hari ketika Nabi SAW di rumah istri beliau Aisyah dan Anha, maka Aisyah dan Anha minta kepada Nabi, wahai kekasih Allah, mintakanlah ampunan untukku kepada Allah. Aisyah minta didoakan oleh Nabi supaya dosa-dosanya diampuni. Dan Nabi berdoa, diaminkan oleh Aisyah dan Anha. Setelah Nabi selesai berdoa, maka Aisyah sakit, setamanya hatinya sakit bergembira, maka tutup kepalanya. Beliau melompat-lompat karena saking gembira, saking senang, lompat-lompat
Tidak boleh berkata. Maka Nabi SAW, wahai Aisyah, kenapa engkau bergembira seperti itu? Maka Aisyah katakan, wahai Rasulullah, wanita mana yang tidak gembira hari itu? Kasih Allah, Nabiullah memintakan ampunan kepada Allah, dan pasti doanya akan dijabah, diterima oleh Allah. Nabi menjawab, Aisyah, ketahuilah, aku di dalam setiap berdoa, dalam setiap doaku, aku tidak pernah melupakan doa untuk umat. Ibu-ibu yang melihat kecintaan Nabi kepada kita, kepada umat ini, beliau mau mati demi kita. Kecintaan beliau kepada umat, kerisauan beliau kepada umat, melebihi kecintaan beliau kepada diri beliau sendiri. Nabi dahulu telah berkorban untuk kita, menangis untuk kita, bermujahadah siang dan malam. Karena suatu ketika selama 3 bulan berturut-turut, selama 2 bulan berturut-turut, asap tidak mengepul setiap rumah istrinya. Ibu-ibu yang mulia, di setiap rumah istri Nabi 11 orang istri beliau, yang beliau pernah nikahi 20 orang. Di setiap rumah istri Nabi tidak ada asap mengepul. Maksudnya istri Nabi tidak ada masak. Kenapa tidak ada yang memasak? Maka beliau Allah Ta'ala, apa yang dimakan oleh istri Nabi selama 2 bulan berturut-turut, tidak pernah masuk air dalam rumah, air berturut. Ibu-ibu yang mulia, Nabi merisaukan kita nih, memikirkan kita nih jauh-jauh hari. Apa saja yang beliau miliki, beliau korbankan. Ketika kata Nabi di depan sahabat-sahabat beliau, aku rindu ingin berjumpa dengan saudara-saudara. Maka sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bukankah kami ini saudara engkau? Maka Nabi menjawab, kalian adalah sahabat-sahabat. Sahabat bertanya, Rasulullah, siapa saudara engkau? Maka Nabi menjawab, adalah orang-orang umatku. Mereka hidup di akhir zaman, mereka tidak pernah melihat aku, tapi mereka beriman. Di dalam riwayat yang lain, beruntunglah orang yang hidup bersamaku, melihat aku, dan mereka beriman kepada aku. Ini dalam Nabi sekali, beruntunglah orang-orang yang hidup di zamanku, melihat aku, dan mereka beriman kepada aku. Sekali. Sementara kata Nabi, beliau ulang-ulang 7 kali, beruntung sampai 7 kali. Orang-orang yang tidak hidup di zamanku, yang tidak pernah melihat aku, sementara mereka beriman. Ibu-ibu yang mulia, yakinlah usaha dakwah ini adalah kerjanya Nabi, kerjanya sahabat. Hari ini kita malu berdaulah, malu jadi dalil, malu jauhlah, gengsi, malu, rasa rendah diri kita kalau jauhlah. Ya Allah, seperti itulah kepahaman agama itu. Padahal kerja jauhlah ini kerjanya para nabi dan rasul. Kerja jauhlah ini kata orang Medan bukan kerja kaleng-kaleng. Kerja jauhlah ini kerjanya kekasih Allah. Seluruh para anbiya mereka berjauh. Seluruh para anbiya mereka berjauh. Jadi jauhlah ini kerjanya seluruh para anbiya. Bahkan jauhlah ini adalah kerjanya penghulu sekalian nabi. Jauhlah adalah kerjanya seluruh para anbiya. Sahabat-sahabat Nabi SAW mereka berjauhlah. Sayyidina Abu Bakar berjauhlah, Sayyidina Umar bin Khattab berjauhlah, Utsman bin Affan berjauhlah, Ali bin Abi Thalib berjauhlah, Salman Al-Farisi berjauhlah, Maimunah dan Naha berjauhlah, Ummu Haram berjauhlah, Ummu Umarah berjauhlah, Ummu Kulsum berjauhlah, Zainab dan Naha berjauhlah, Ummu Salamah berjauhlah, Fatimah dan Naha berjauhlah. Seluruh sahabat, laki-laki dan perempuan mereka berjauh. Ibu-ibu yang dilakukan Allah Ta'ala. Maka dengan kerja jauhlahnya Allah bentuklah iman-iman sahabat. Laki-laki dan perempuan iman mereka terbentuk dengan jauhlah.
Maka dimuliakan Allah Ta'ala, usaha yang pertama sekali yang dihidupkan Nabi di Mekah adalah dakwah dan taklim. Dakwah dan taklim. Dua amal lagi di Madinah. Zikir, ibadah dan khidmat di Madinah. Amal yang dihidupkan Nabi bersama sahabat-sahabat beliau di kota Mekah 13 tahun, dakwah, taklim, dakwah, taklim, dakwah, taklim, dakwah, taklim. Tidak ada amal yang lain. Solat belum ada lagi, belum turun lagi perintah solat. Perintah berhijab belum turun lagi. Khamar belum diharamkan lagi. Belum ada perintah haji, belum ada perintah puasa, belum ada perintah untuk bayar zakat. Amal kerja yang dihidupkan Nabi dan sahabat di Mekah ada dua amal, itu dakwah, taklim, dakwah, taklim, dakwah, taklim. Maka hadati kita menyampaikan kemarin di dalam musyawarah dunia di Malaysia, dua amal ini, dakwah dan taklim, sumber hidayah. Dakwah dan taklim sumber hidayah. Subhanallah. Tak bisa lagi dipungkiri ibu yang mulia, dua amal ini adalah sumber hidayah besar. Dua khalifah, mereka dapat hidayah asbab taklim. Sayyidina Umar bin Khattab penentang utama. Beliau orang yang pertama sekali yang menyatakan siap untuk membunuh Rasulullah SAW. Na'udzubillah. Asbab taklim